Kuatin. Ini bukannya itu kesaktian ini. Gatiang apa buda nyai ditu? Énggal-énggal pesuang iban nyainé. Yo nyai ditu dangkrak dingkrik, ya saja cai wani, ya saja nyai sakti. Mai, mai, mai dini. Tuun, nyai, tuun. Oh, tepuk ci dong, api, api, oh, tepuk ci. Waduh, gila. Nggih, Pak. Waduh, gila, maring kuat ci. Nih, nih selem ada, nih kuning ada, tepuk ci dong. Oleh lukur yang kuat ci, ya. Nggih, Pak Dul. Waduh, waduh, tengkorak manusia, kabeh. Tatakan batis, tatakan batis itu tepuk ci. Apa itu? Tengkorak jelema, tulang-tulang itu tuh. Ya, tuh, ini luhur yang waris, ya. Ah, ini ngalih di kene itu apa adane? Dua rumah, ya. Oh, ring tiakane, arapane. Oh, sriwat, ya, tuh, wasa-wasa. Wih, tepuk ci, pesantren, limpoan, kiparu, khusus tuh rumahne. Beri, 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 beri. Eh, mai, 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 pun. Lebihan, lebihan, ngiang ngiung gitu. Mai. Boleh beli, mau beli. Sampun orang beli, karena itu senang. Wih, bos ya, mau musuh nih. Sang bapak nih. Wih, wong ciri. Ini abang-abang yang nunggu yang mau ciri. Ampun, dua-dua tanah itu tapi ini. Apa yang abang nih? Pemadam gue lan. Pemadam gue mau nyemprot api lo tuh ning bumi. Giring, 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 giring. Lorong kena, lorong kena. Sapa, sapa sih, Dut? Sapa, Dut? Nah, malu nah, Bli. Hah? Malu nah. Waduh. Eh, kéné kok, Bli. Yé. Mbah bener karo ulun karo patut. Siapa, siapa, siapa? Eh, nyén, nyén, cai. Eh, manusa cai aja kaduh. Eh, apa aneh cai dengkak-dengkek sing karuan cai? Nah, yén seken cai Prawira, yén seken cai Sakti, nih, antek-antek I Benaru, suwada di arep cai. Hei! Ora teriak sia musi musuh, teriak itu antek-antek sia Benaru. Eh, pang cai pedas nawang, pek, pek kan kuping cai nah. Nih sing ada lek Gusti Patih Sia Mesi, kan nyabut iwat permanan cai kan ngematian apa? Mamat kéngkén jiwa siapa, cai? Ya. Yén suba cai siapa? Nah, nah, Gusti Patih. Pak, kalih, kan main. Betul, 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 betul. Duur, cai, duur, dan jiwa duur. Nah. Yén saja jiwané ini menjadi énté kesaktian ini. Kéngkén? Nah, yén ci dahat masiat, lan lautang. Nah, pang ci pedas nawang, né Patih Siung Besi, pang ci nawang. Yata marasa masmi kanang durjana. Mapan marasa, nyai né ngaé uug, ngaé usak-asik di jagaté. Mano kéngkén, kéngkén, cai. Nah, yén kéto lan sambung pantun kan. Oh, cerita beton itu. Nangkang, nangkang, Gusti Patih. Héi, kéngkén. Yatna, yatna kita nganggo permainan. Nah, yén suba ci siaga jemak senjatan cainé. Nah, nah, kéné, kéné. Sekodé nyiruaké kemancut urip nyai pang sing nyanan atma nyai sangsara, ring petakon waké jani. Nyén adan nyainé? Wah. Wah, waké sing jadol lén. Waké madan Buta Geni pang sing nawang. Buta Geni. Buta Geni adané kéto. Hah. Héi. Buta Geni lewat kéné. Éh, Nyai Buta Geni. Wéh, metu geni kalih saking Étaraja. Wéh, mirib dadua pesu api uli kuping cainé. Ya, ya, tika marah, liak Brahma sulit. Nah, Nyai madan liak Brahma nyai adan nyainé. Sang Hyang Brahma lawan Brahma lawan dini. Nah, Sang Hyang Brahma nyén mapaica ring padéwékan nyainé. Mangkéné kéné genah nyainé. Nah, jadi kéto lan perang tanding. Ayo, gue tidak. Nah. Waduh, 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 waduh. Melah mati alih coba. Nah. Thank you.